Sudan ĉu jen vu dirvi dio kaj hodiaŭ nokte mi volas recenzi novan libron kiun mi ricevis hodiaŭ, sed antaŭ ol mi faros tion mi simple volas diri ke kelkaj homoj lastatempe skribis en mia YouTube komentejo ke ili ŝategas mian kanalon, sed ili ne ŝatas la minacojn kaj ĉu mi povas forigi ilin. Kai kompreneble mi nun volas respondi kai diri ne, mi ne povas forigi ilin, ili estas parto de mia kanalo, estas parto de mi, estas parto de Evil Dia, vere Evil Dia egalas al minacoj. Mi ne povas ŝanĝi tion kaj eĉ se mi povus, mi ne volos, ĉar ĝi estas unika eco de mi, de mia kanalo. Ĉar vere, kiom da aliaj esperantistoj ĉirkaŭ la mondo minacas mortigi vin ĉiutage, kiam vi vere pensas pri ĝi? Eble mi estas la sola, unika esperantisto, kiu diras tiajn malbonŝercojn. Fek, pardonu min, io ĵus rampis en mian nazon kaj nun mi volas forigi ĝin, do atendu momenton. Do jes, mi ne povas forigi ilin kaj mi ne volas, kaj mi simple minacos vin plu estontece, kaj se vi ne ŝatas ĝin, mi mortigos vin. Kaj nun mi volas recenzi la libron. La libro nomiĝas Zombioj, kaj kompreneble temas pri zombioj, kaj mi tre ŝatas zombiojn, anasojn kaj ŝarkojn. Kaj se mi povas havi libron en kiu zombioj, ŝarkoj kaj anasoj ĉiuj kuniĝus, mi aĉetus tiun libron. Sed tiu libro ne estas la jena libro. Ĉi tiu libro nur temas pri zombioj. Kaj mi unue volas diri, ke ĝi estas tre mallonga libro. Fakte mi legis la tuton de ĉi tiu libro dum 10 minutoj, kiam mi sidis sur la necesujo. Do ĝi estas ege mallonga, sed krom tio ĝi estas bonege farita. La grafikoj estas bonegaj. Tio ne estas grafiko. La grafikoj estas bonegaj. La verkado estas bonega, sed mi ja rimarkis kelkajn gramatikajn erarojn, ĉar kaj mi supozas, ke tio ne tiom gravas, ĉar vere mi simple volas diri nun, ke li enmetis paĝon kaj li diris la jenan: kial vi povas helpi min? Ĉi tiu libro estis profesie skribita kaj redaktita. Tamen, se vi trovas eraron, bonvolu diri al mi retpoŝte. Mia retpoŝta adreso estas bla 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 bla. Kaj mi simple volas diri, ke tio estas bonega ideo en la moderna mondo por libroj, ĉar kiam vi pensas pri ĝi, mi aĉetis ĉi tiun libron de Amazon, kaj kompreneble Amazon nur printas librojn laŭpete. Do se vi aĉetos libron, ili printos ĝin poste. Kaj se mi farus se mi trovus eraron, mi povus simple reposti lin kaj li povus preskaŭ tuj enmeti ĝin en la novan version de la libro kaj alŝuti ĝin al Amazon kaj tui poste la libro ne plu havus tian eraron. Do tio estas bonega ideo, kaj mi rekomendas, ke ĉiuj esperantistoj faru tion se vi volas verki vian propran libron. Nu, pri la rakonto mem, ĝi estas via normala zombia rakonto. Simple estas pri homoj, kiuj fuĝas de zombioj kaj iras al loka lernejo por esti savita de fortaj kaj evildia aspektaj soldatoj. sed jes, mi nun volas montri al vi kelkajn aliajn partojn. Kiel vi povas vidi, la grafikoj estas bonegaj. Mi tre ŝatas ilin, mi tre ŝatas ilin. Kaj entute mi rekomendus, ke vi aĉetu ĉi tiun libron. Mi metos ligilon en la priskribo sube. Sed mi ne certas, ĉu estus bona ideo por aĉeti la fizikan kopion, kiel mi faris, ĉar ĝi kostas multe pro tio, ke vi devas ekspedi ĝin al via lando. Ekzemple, mi devas ekspedi ĝin al Aŭstralio, kaj mi tralegis la tutan libron ene de 10 minutoj. Sed krom tio, la libro estas bonege farita, kaj kiam mi havos mian propran filinon, mi rakontos al ŝi per ĉi tiu libro pri zombioj. Kiam ŝi estas nur unu jara, mi diros: ĉu vi volas legi ĉi tiun libron? Ĝi temas pri
zombioi kiuj amas vin. Do jen ĉio. Mi scias ke estas ege mallonga videoblogo, sed jen ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi ne minacos vin, sed mi vere mortigos vin per mia lango. Kai kill, ciam mi vos danki mi ain donat santo in che Patreon kai tu yes, Alexander Tolfes and Colton Robert Nielsen, Tommy Lindsley, Sarah SC, Lupe Shane Power, Jason Knuckles, Kai Slavish Kalayev. Kai se vi vos donati al mia canale por che gi pli boni giu eston tetsen, vi povas per la ligilo sube en la priskribo. Kai anka vi povas aĉeti la libron per la ligilo sube en la priskribo. Ĉi tiun libron. Ne bongustas, ne faru tion.